Positive thinking komanso mukuyankhula nthawi zonse, kumayankhula zinthu zabwino, zimenezozo zimabweretsa kuti iweyo moyo wako ukhale wabwino. Ineyo ndine osauka, Allah subhanahu wa ta'ala ndipangitseni kukhala wolemera. Ndipo inuyo, walam akun biduaika rabbi shaqiya, kuti Ambuye Mulungu, ineyo maduwa anga amene ndimapempha kwa inuyo sindimakayikira, Allah subhanahu wa ta'ala akawupatsa. Koma ife basi Allah anatilenga osauka, zakhala osauka chonchi mpaka kalekale. Ife Allah anatilenga opanda nzeru, zakhala opanda nzeru chonchi mpaka na kalekale. Ife Allah anatilenga basi chonchi kukhala anthu opotoka, zakhala anthu opotoka mpaka na kalekale. Wallahi, Allah di adzakupangani choncho mpaka na kalekale. Koma mukasintha positive, kusintha positive ija negative ija ndikupangapo replace ndi positive, Allah subhanahu wa ta'ala azatipatsa mmene tikuganizira. Amanena kuti ihsin dhanna lillah, nthawi zonse kumakhala munthu woganiza zabwino kuti Allah ta'ala, kumakhala woyembekezera zabwino zochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, and Allah subhanahu wa ta'ala azakupatsa zimenezo. Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam nthawi zonse amakonda kukakamiza masahaba kuti fa idha sa'alta Allah fas'al alfirdaus al'ala, kuti mukamampempha Allah subhanahu wa ta'ala musamati Allah kuli majanna namba janna 1 2 3 4 mpaka na 7, Allah ineyo mzangu ndipatsako loyambirirayi. Aa, osamaganiza choncho. Fas'al alfirdaus al'ala, mapempha yapa mwamba mwamba kuti Allah, ineyo ngati mukandilowetse ku janna ikakhale alfirdaus. Amin. Ngati mukakhale kuti ine Allah mukusintha zinthu zanga ndikalowe ku janna ikakhale alfirdaus. Nde even olo popempha osamapempha moyerekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala mu hadithu al-qudsi akuyankhula kuti chani? Wa khazaini mal'ana wa khazaini la tanfadu abadan, kuti ineyo tu nkhokwe zanga ndi zodzaza ndipo nkhokwe zanga sizimapunguka ndipo sizizapunguka mpaka na kalekale. Kwacha ndikumpempha Allah subhanahu wa ta'ala moyesa. Ani muhadithi yomweyi akuti ya ibna adam khalaqtuka liibada, nakulenga kuti uzindipembedza, fala tal'ab, nde usasewera iya pa ibada ya Allah na pa chinthu cha Allah osamachiseweretsa. Khalaqtuka liibada fala tal'ab wa dhamintu laka rizqaka fala tat'ab, ndipo ndakulemberanso mariziki yako iweyo, sikuti uzikhala kuti pa dziko lapansi pano mwaukapolo kuti ineyo basi ineyo ndidzafa ndi njala iyayi. Fala tat'ab, iweyo ugwire ntchito yako malingana ndi mmene ungathere. Mapeto wake nkumana kunena kuti wa khazaini mal'ana wa khazaini la tanfadu abada, za inetu ndi zambiri zodzaza, chilichonse momwe ungandipemphe Allah, ineyo ndikufuna kuti kuyambira leroli I should be working towards of being a president. Wa khazaini mal'ana wa khazaini la tanfadu abada, iweyo ngati that's what you want from Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala will give it to you.